Nyang wajéb peurunoe aneuëk bansa, kon gurée, kon ulama, kon teungku, tapi nyang wajéb peurunoe aneuëk ureuëng syiek seundiri. Watée aneuëk nyan ka jeuet Quran, ka jeuet ibeuet, barô geujak jok meunasah. Soe seumeubeuet, geusyik seumeubeuet. Nyan meutuléh dalam buku Muftahalam. Maka geusyik-geusyik awai nyan barô jeuet duek geusyik, beujeuet seumeubeuet kitab Al-Mahalli. Óh watée ka lheueh geupeubeuet aneuëk nyan lé geusyik antar gampông, barô aneuëk nyan geujak jok bak teungku. Lé nyoe hana lé teungku, meunan lahé langsong bak teungku. Maka ilham teungku bak peurunoe. Padahai peurunoe keudroe lé rumoh. Óh ka lheueh peurunoe keudroe barô mé meulasah. Awai ka meulasah madrasah tu. Nyan na meutuléh dalam buku Muftahalam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah lam saboh hadis dalam kitab Mukhtarul Ahaditsin Nabawiyah. Peue kheun Nabi, "Asyaddun nasi hasratan yaumal qiyamah." Ureuëng nyang paleng brat geuseksa lé Allah watée geuhasyar, watée geukumpolkan di blang padang mahsyar uroe kiamat. Rajulun amkanahu talabul ilmi. Ureuëng nyang mungken geujak beuet, sehat, mata mantong trang, punyueng mantong peungöh. Falam yatlubhu, tapi han tem jak beuet. Padahai sanggob jak beuet, harta na, teunaga na, keukuatan na, pikeran na, tapi han tem curahkan pikeran bak beuet. Maka ureuëng nyang model nyan, nyan keuh nyan ureuëng nyang paleng teuga geuseksa lé Allah nibak uroe kiamat.